耶！終於可以 upload 一個 blank 嘅 database。咁你右手面咧，你就見到我個 script 啦。嗱，我講個結果俾你聽先，就係你撳呢個掣咧，你就可以 download 一個 blank 嘅 template 做 expense， 即係我 purchase cycle 嘅 interface 嚟嘅，輸入嘅。OK， 咁我而家 generate 啦。咁你見到呢度 expense 咧，就會出咗呢個 expense 嘅 Excel file 嘅。咁呢個 expense file 有啲咩東西咧？其實就係有晒 column head 啊、reference 啊、invoice date 啊、invoice number whatever 啦。咁呢啲嘢就係 legacy 呢個。嗱，我轉翻去做英文先 ，vendor invoice， 中文採購發票呢啲嚟嘅 reference 啊、invoice date 啊，黑色呢啲叫 column head， 你當 item 咯。咁我唔 save 啦，咁我因為唔係用 Excel 做啦，我用 Python 做啦。That's why 咧，你就會見到呢個 file 啦。咁究竟呢個 file 喺邊度 download 落嚟咧？其實就喺呢度呢條 link 呢度嚟嘅。你見到呢度啦 ，reference 啊、invoice 啊、invoice date。咁 instead 我叫你喺呢度咁樣 download 啦，咁好麻煩啦，係咪？我個 app 咧 suppose 會俾呢個掣俾你撳 generate。你就 download 咗呢個 file 嘅 ，download 咗喺呢度。咁其實我就係 create 個 variable 叫 temp.exp， 即係 temporary expense 咁啦。咁呢嚿嘢就會用到一個 function 咧，就 based on 呢一個 URL， 即係我頭先 show 俾你睇嗰個啦。咁咧佢就會將佢轉做一個 CSV， 然之後 encode in UTF-8， 即係 Universal Text Format， 你要有中文、日文、英文 whatever 語言咁樣咯。咁跟住然之後咧，呢度就係我個 app 嗰個部分啦。你其實見到 SD title 即係呢度啦 ，expense 我求其打啲嘢落去睇下咩樣嘅啫。Finally 唔係咁嘅。好啦，跟住咧 information 我就睇下呢個 type 啦。呢個 type 就係我個 temp expense，which is 我上面用 get template data function to CSV 之後變咗佢做一個 byte data。咁呢個 byte data 咧，一定要係 in CSV 咧，咁喺 download 呢個 button，which is 紅色呢度，你先用到嘅。如果你唔整 to CSV 咧，就咁樣啦 ，Ctrl+S save 咗佢，咁你就會出唔到嘅。which is 你一定要 to CSV 啦。嗱，我試下 index 唔等於 false， 睇得唔得？應該都得嘅，因為佢 by default 係咁噶嘛。冇錯，掂。expense 到個 file 得，算啦，保留翻上面嗰個啦。然之後咧喺 download 個 button 咧，你見到 label generate a blank expense file 啦，好似串錯字 ，save 咗佢。串錯字都冇所謂，因為佢係 text 嚟嘅。咁你知唔知撳落去有嘢出就得噶啦？咁 data 咧就係我個 temp.exp 啦 ，which is 呢度 define 咗啦。咁佢要係一個 byte data 啦，你見到上面呢度 bytes， 但係就 to CSV format， 咁你先用到啦。點解咧？因為 file name 就叫 ex， 即係 expense.csv 啦。mem 我都 set 咗呢個，其實我咁樣得唔得咧？應該都得嘅，係啦，都得。set 咗 mem，anyway， 鏟晒佢啦呢啲。咁下面呢度就 upload 就冇所謂啦，另一樣嘢嚟嘅。嗱，我而家掹走佢 ，Ctrl/Save， 掹走咗佢啦，我得翻 download button 啦，跟住全部都 wrap around in between main 呢個 function，which is 你見到個 app 咁樣咯。咁呢個係一大步嚟噶，因為咧你係一個 brand new 嘅 user 咧，咁你就可以喺度 download 個 template， 咁我就用呢個 template 嚟做嘢，跟住然之後咧，我又 upload 翻上去，咁樣咯。嗱，俾你 upload， 之後做完之後。upload 翻頭先個 download 呢度，因為我 limit 咗 CSV Excel SX， 明白？得，咁我呢度之後執啦，咁又可以俾你 upload 翻咯，再做嘢咯。好啦，係呢度咁多先，拜拜。